Shalom, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ g'aˇ le le, awˬ to nyi ma co ha dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon hk'a biˇ g'a ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2026 hk'awꞈ meˬ ha pa 9 nyi, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi, yawˬ nyi k'awꞈ gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 10, ka naˉ 11. Awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, shu shaˍ tiꞈ g'a tuˬ awˬ pon yawˇ hui awˬ hk'aw hpehꞈ la leh, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw hui htaꞈ maˍ laˇ tuˬ awˬ pon, liꞈ hpu hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Henˇ yuˬ puiˉ piˇ-oˆ. Teˇ pawˆ htaˇ, laˇ caˬ shiˉ teˇ hkeh, piˉ laˬ teˇ hkeh leh, heh puiˉ teˇ hkeh lehˬ, heh puiˉ hk'aw lo teˇ geh chehˇ ve yoˬ. Heh puiˉ hk'aw lo teˇ geh chehˇ leh teˇ geh caˇ tuˬ ca leh teˇ geh pehˬ caˇ ve, teˇ nyi htaˇ, laˇ caˬ shiˉ chi caˇ tuˬ yuˬ veu laˇ leh awˬ hk'aw leh, piˉ laˬ-oˬ, caˇ tuˬ pehꞈ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ piˉ laˬ chi shehˆ pun hk'a shuˍ-ehˉ pehˬ-a leh, laˇ caˬ shiˉ k'oˆ piˇ ve, Awˬ nawˬ awˉ lawˉ nawˬ heuˆ gaˇ ve teˇ maˬ htaꞈ yuˬ-oˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ, laˇ caˬ shiˉ chi teˇ pawˆ teˇ piˉ laˬ pawˆ cheꞈ leh geuꞈ caˇ sheˍ ve yoˬ. Caˇ peu-eˬ ve yoˬ ceˇ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ hk'e gaˬ leh teˇ pawˆ caˇ tuˬ k'awꞈ ca leh k'awꞈ la leh, laˇ caˬ shiˉ chi heh puiˉ k'oˆ piˇ ve, Heh, caˇ tuˬ yuˬ laˇ ve haˉ pehꞈ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Heh puiˉ chi awˬ hk'aw leh, awˬ shaˍ teˇ g'uiˬ hk'a daꞈ ve hk'a peu-eˬ leh awˬ moˍ kaˉ k'o hk'a nuˇ ve hk'a peu-eˬ, teˇ hpoˆ hpoˆ ve maˇ nawˇ maˇ hteh cheu maˇ maˇ. K'o teˇ paˆ laˇ awˬ k'o, awˬ moˍ kaˉ ku leh awˬ moˍ kaˉ k'o k'o shaˍ ciˉ ciˉ ngawˇ ve chi maˇ hpoˆ sheˍ leh awˬ hk'aw leh k'oˆ piˇ ve, Laˇ caˬ shiˉ-oˬ, chi teˇ pun lehˬ maˇ jaˇ ve chi teˇ pun chi ve nawˬ ve yoˬ. Ngaˬ awˬ hk'aw leh chi ve teˇ chi chi hk'e ve teˇ pun ceh caˇ kaꞈ lawꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Oˇ ve na laˇ caˬ shiˉ chi kaꞈ k'ehˉ te leh awˬ hk'aw leh uiˍ leh, Nawˬ aꞈ cuˇ yiˍ chi teˇ ceuˬ a shu maˍ laˇ ve le tehꞈ na nyi piˇ ve ceˇ. Heh puiˉ k'oˆ ve, Piˉ laˬ maˍ laˇ ve tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Piˉ laˬ awˬ hk'aw leh hk'a shuˍ-ehˉ pehˬ leh laˇ caˬ shiˉ cheꞈ caˇ sheˍ ve, chi ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ hk'a shuˍ-ehˉ te maˇ hpehꞈ law tehꞈ shiˍ leh heh puiˉ chi awˬ laˆ jaˇ ve awˬ hk'aw lo, laˇ caˬ shiˉ aꞈ hk'a biˇ piˇ leh yawˇ chi maˇ heˆ nehˆ lehˬ ceh caˇ ve teˇ yanˇ, oˇ teˇ pawˆ yawˇ a shaꞈ g'a ponˬ taˍ ve k'oˆ ve, henˇ yuˬ tuˬ ve a poˍ ehˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Shu ve yaꞈ kuiˬ, shu ve maˇ biˇ kuiˬ, shu ve hpiˆ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi leh, ngaˬ hui maˇ g'a yaꞈ-e tuˬ maˇ g'a hpiˆ tuˬ awˬ pon shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve, a poˍ htaꞈ cuˇ leh shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu hk'aw kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Tawˇ naˉ liꞈ ka naˉ ve 24, ka naˉ 30, 34 awˬ hk'aw lo nyi k'o, chaw bawˬ paˍ teˇ g'aˇ ve heh htaꞈ nyi leh shiˍ la ve ceˇ, cuˇ yiˍ cawˬ la ve ceˇ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le? Chaw bawˬ ve pa taw mvuhꞈ naˉ leh teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ g'a caˇ ve, yaꞈ taw bawˬ k'o meuꞈ la law k'oˆ ve htaꞈ shiˍ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve 10, ka naˉ 11, 12 awˬ hk'aw lo kaꞈ le yaꞈ sheh k'o k'ai taˍ ve Liꞈ hpu teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ le. Shu hpehꞈ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ bvuhꞈ maˍ laˇ ve k'o, chaw ngaˬ hui henˇ yuˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, ngaˬ hui henˇ yuˬ piˇ dawˇ ve awˬ hk'aw lo bvuhꞈ keu taˉ laˇ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui htaꞈ beˆ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'e le. Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ ve 13, ka naˉ 20 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ kaꞈ, chaw daꞈ teˇ hpaˍ geh pawˇ k'o chaw daꞈ hpehꞈ la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chaw haiˬ geh pawˇ k'o, chaw haiˬ hpehꞈ la ve pa taw nawˬ hk'aˬ hk'e ve chaw htaꞈ ca pawˇ tuˬ le k'oˆ ve, chaw haiˬ nyi pawˇ puiˉ tuˬ kaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Tawˇ naˉ liꞈ 15 ka naˉ 31 awˬ hk'aw lo, shaˍ tiꞈ piˇ ve hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ k'o awˬ hk'aw leh, luˬ k'ai sheˆ k'ai leh shaˍ tiꞈ piˇ ve hkawˇ htaꞈ na k'o, cuˇ yiˍ cawˬ ve, cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw hpehꞈ la ve k'o, nawˬ kaꞈ cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw hpehꞈ la tuˬ shu hpehꞈ ve htaꞈ nyi tehꞈ k'oˆ gaˇ ve. Leuˉ leh yaꞈ sheh 1 Kawˇrenˍhtuˆ 10, 11 awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu hk'aw ve chaw laiˉ g'aˇ ve awˬ lawn ngaˬ hui htaꞈ bvuhꞈ maˍ laˇ ve, maˇ na yuˬ k'o hk'aˬ hk'e hpehꞈ k'ai taˍ ve, na yuˬ k'o hk'aˬ hk'e awˬ bon g'a taˍ ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ chaw, ngaˬ hui henˇ yuˬ piˇ k'oˆ leh bvuhꞈ laˇ ve ceˇ Liꞈ hpu hk'aw. Chi pa taw Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ laˇ ve chaw, chaw daꞈ ve awˬ lawn, chaw haiˬ ve awˬ lawn k'oˆ ve teˇ hpaˍ chaw ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma maˍ laˇ le. Tawˇ pa haˉ k'o na, Aˍbraˍhanˍ ve awˬ lawn daꞈ ve yonˍ ve htaꞈ tiˉ henˇ k'ai chehˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma pa taw Lawˇtaˍ ca tawˆ la ve le. Aˬ htoꞈ ma pa taw Lawˇtaˍ ca loꞈ la ve le. Sawˉdonˍ Gawˇmawˇraˆ awˬ hk'aw lo chehˇ leh awˬ leh meuˇ k'o awˬ miˇ ma kaꞈ suh leh awˬ yaˇ miˇ nyiˇ g'aˇ geh k'awꞈ zuhꞈ leh yaˇ k'awꞈ cawˬ la ve htaꞈ ma pa taw chi hk'e le ve awˬ Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ laˇ ve le k'oˆ ve. G'uiˬsha vuiˇ k'ai k'o, awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ te k'ai k'o, awˬ leh meuˇ k'o chi hk'e hpehꞈ la mehˍ, hpuiˇ hpehꞈ la mehˍ k'oˆ ve htaꞈ henˇ yuˬ piˇ k'oˆ leh ngaˬ hui htaꞈ maˍ bvuhꞈ keu laˇ ve k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ. Henˇ yuˬ tuˬ maˇ cawˬ ve awˬ lawn teˇ maˬ kaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ Liꞈ hpu hk'aw ve chi a. Chi hk'e te k'o chi hk'e hpehꞈ la ve mehˍ, chi hk'e te k'o chi hk'e hpehꞈ ve mehˍ k'oˆ ve hk'a peu-eˬ shiˍ hpehꞈ tuˬ, Liꞈ hpu hk'aw hk'a dehꞈ bvuhꞈ laˇ ve chi ngaˬ hui nyi leh henˇ yuˬ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve. Henˇ yuˬ puiˉ piˇ-oˆ tehꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ k'oˆ chehˇ ve chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ le. Ngaˬ hui henˇ ve k'oˆ ve hk'a peu-eˬ chi, ngaˬ hui maˇ shiˍ ve htaꞈ henˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui maˇ shiˍ ve k'oˆ ve hk'a peu-eˬ chi shu maˇ shiˍ-a ve laˇ k'o maˇ heˆ. Ngaˬ hui maˇ shiˍ-a ve k'oˆ hk'a peu-eˬ chi shu shiˍ-a ve, shu shiˍ ve htaꞈ liꞈ bvuhꞈ tawˆ-a laˇ leh, yawˇ bvuhꞈ tawˆ-a laˇ ve ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ henˇ chehˇ ve k'oˆ ve. Chi pa taw liꞈ henˇ ve, liꞈ henˇ ve k'oˆ ve chaw awˬ lawn henˇ ve, aˬ htoꞈ ma ve awˬ lawn henˇ ve le. A shaꞈ teꞈ tuˬ ve, a shaꞈ teꞈ taˉ ve chaw teˇ hpaˍ ca mawˬ taˉ ve awˬ lawn ngaˬ hui htaꞈ hto laˇ ve ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ henˇ ve. Hk'e te htaˇ ngaˬ hui kaꞈ k'awꞈ shiˍ leh k'awꞈ caˉ leh pehˬ piˇ htaˇ, caˇ htaꞈ caˇ ma chaw chaw teˇ co-e peuˬ teˇ co-e uiˍ k'ai mvuh k'ai leh daꞈ ve awˬ ceuˬ g'a tuˬ ve pa taw, henˇ ve k'oˆ ve chi maˇ cawˬ ve pa taw, shu aꞈ nyi leh ngaˬ hui g'a henˇ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ henˇ yuˬ puiˉ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ lawn peu teˇ maˬ shu htaꞈ henˇ yuˬ ve teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui te chehˇ ve teˇ yanˇ, a shu yawˇ ve a loˍ hk'aˇ suh maˇ te tuˬ ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ le. Shu htaꞈ henˇ yuˬ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ, aˬ htoꞈ ma pa taw chi teˇ hpaˍ henˇ yuˬ k'oˆ ve le k'o, a shu yawˇ a loˍ taˇ te mehˍ k'oˆ ve teˇ maˬ henˇ yuˬ tuˬ loˍ ve. Aˬ htoꞈ ma Daˍviˆ yawˇ ve a loˍ te ve, chi pa taw aˉ chaw aˉ paˆ hpehꞈ ve, yawˇ ve yaˇ hpuiˇ suh vaꞈ suh ve hk'e g'a te suh ve, yawˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ hk'aw lo yawˇ a maˇ shawˍ maˇ caˆ te piˇ ve g'a hkanˍ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw yawˇ a loˍ te ve pa taw hpehꞈ la ve awˬ hk'awꞈ nawˉ ve awˬ bon chi a Daˍviˆ leh Baˍtaˍsheˍbaˆ haˉ chaw haˉ paˆ maˇ te leh shu miˇ shu yaˇ maˇ guiˇ yaꞈ k'o, yawˇ ve yaˇ tiˇ pehˍ daꞈ ve, yawˇ ve awˬ miˇ ma i geh leh awˬ yaˇ paˍ loˍ zuhꞈ ve, yawˇ ve awˬ yaˇ yawˇ htaꞈ k'awꞈ hpfuhˆ leh yawˇ htaꞈ tiˇ pehˍ tuˬ ca ve chi teˇ hpaˍ g'a hpuˇ tuˬ maˇ heˆ. Maˇ hpuˇ gaˇ k'o taˇ te, a shu yawˇ a loˍ taˇ te k'oˆ ve Daˍviˆ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve. Sawˉlaꞈ awˬ moˍ yoˬ law k'o, awˬ miˇ ma chi ma maˇ heuˆ ve maˇ hpehꞈ mehˍ. Awˬ miˇ ma heuˆ maˇ jaˇ laˇ k'o, awˬ miˇ ma ve a loˍ g'aꞈ te k'o, awˬ leh meuˇ k'o G'uiˬsha htaꞈ chiˇ baˬ ve mehˍ. Awˬ miˇ ma heuˆ maˇ ve k'oˆ ve chi kaꞈ a shu yawˇ ve a loˍ yoˬ, G'uiˬsha ve a loˍ maˇ heˆ. Yaˇ pa taw awˬ leh meuˇ gaˬ k'o a htoꞈ ma hpehꞈ le. Mvuhˇmiˬ kaꞈ nyiˇ hkoˇ hpehꞈ k'ai taˍ ve yaˇ co gaˬ leh le, Saˍsonˍ kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. Awˬ pa e hkawˇ htaꞈ yawˇ maˇ na, yawˇ a loˍ te ve, yawˇ awˬ g'aˇ daꞈ ve, Hpiˇliˇtiˆ chaw daꞈ daꞈ ve htaꞈ yawˇ heuˆ gaˇ ve, Hpiˇliˇtiˆ ma yawˇ heuˆ ve, chi pa taw awˬ leh meuˇ gaˬ k'o yawˇ luˬ k'ai sheˆ k'ai taˍ ve, G'uiˬsha a loˍ htaꞈ vuiˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ piˇ lawˬ ve k'oˆ ve a shu yawˇ ve a loˍ chi. Chi pa taw awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ htaꞈ te ve teˇ ceuˬ lehˬ, luˬ ve sheˆ ve ceh tiˉ gaˬ la ve yoˬ k'oˆ ve chaw Daˍviˆ kaꞈ, Sawˉlaꞈ awˬ bon kaꞈ, Saˍsonˍ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ hk'aˇ suh taˇ te loˬ, taˇ caˇ loˬ, taˇ pyawˬ loˬ, taˇ te loˬ. Awˬ leh meuˇ k'o luˬ ve sheˆ ve gaˬ la ve, luˬ ve sheˆ ve maˇ gaˬ la tuˬ awˬ pon awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ htaꞈ taˇ te. Nyi ma teˇ maˬ yoˬ law k'o awˬ hk'aw leh, maˇ na yuˬ ve k'oˆ ve chi kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ leh luˬ k'ai sheˆ k'ai ve tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ kaꞈ maˇ na yuˬ leh Eˍdenˍ hko hk'aw lo g'a tawˆ e ve, Sawˉluꞈ kaꞈ G'uiˬsha maˇ na yuˬ ve pa taw G'uiˬsha yawˇ htaꞈ chiˇ baˬ piˇ ve, awˬ nu kaꞈ maˇ na yuˬ leh g'a sho k'ai taˍ ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw, maˇ na yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ nyi leh nawˬ kaꞈ taˇ k'awꞈ g'aꞈ te k'oˆ ve, maˇ na yuˬ k'o maˇ hpehꞈ law tehꞈ shiˍ leh na yuˬ ve teˇ ceuˬ cawˬ tuˬ ve, maˇ na yuˬ k'o yawˇ hk'e le nawˬ k'awꞈ sho k'ai tuˬ yoˬ. Choˬ kaˬ lo aˬ miˍ cawˬ ve mehˍ, taˇ naˆ mehˍ, chiˆ la mehˍ k'oˆ kaꞈ naˆ k'o chiˆ tuˬ yoˬ. Choˬ kaˬ lo aˉ chu cawˬ ve mehˍ, taˇ naˆ mehˍ, naˆ k'o tcuhˍ la mehˍ k'oˆ kaꞈ naˆ k'o nawˬ tcuhˍ tuˬ yoˬ. Choˬ kaˬ lo daˆ aˬ miˍ ไฟฟ้า electricity cawˬ ve mehˍ, shawˆ hpehꞈ la mehˍ k'oˆ kaꞈ nawˬ maˇ na leh nawˬ ca htawˇ e k'o hpehꞈ tuˬ yoˬ. Oˇ k'o maˇ na yuˬ k'o luˬ ve sheˆ ve gaˬ la tuˬ ve pa taw, maˇ na yuˬ leh luˬ ve sheˆ ve teˇ hpaˍ htaꞈ nyi leh henˇ yuˬ puiˉ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve. Awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ yoˬ k'o, lawˇ hpaꞈ uiˍ k'oˆ kaꞈ luˬ k'ai sheˆ k'ai ve k'oˆ ve kaꞈ shaˍ tiꞈ te k'oˆ ve le. Aˬ hkanˍ heuˆ gaˇ jaˇ ve, sheˉ lai jaˇ ve, G'uiˬsha taˇ yuˬ mehˍ k'oˆ ve kaꞈ, aˉ poꞈ lonˉ kaꞈ yuˬ ve, hpu kaꞈ yuˬ ve, shi kaꞈ yuˬ ve, duˇ hk'awˇ faˉ ve, chi pa taw aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le, maˇ na yuˬ ve pa taw yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ haˉ pui baˬ pehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve. Geˍhaˍziˆ kaꞈ hk'a shuˍ yehˬ Eˇliˇshehˇ htaꞈ maˇ heuˆ leh maˇ yuˬ a ve Neˍmaˍ geh ve mawˇ jeˬ htaꞈ sheˉ lai leh ca yuˬ a ve pa taw hkiˬ tuꞈ a naˍ g'a taˍ ve. Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ oˇ kaꞈ oˇ ve yehˬ hpu shi htaꞈ sheˉ lai leh heuˆ gaˇ ve pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hawˇ lehꞈ ve. Aˍnaˍniˆ leh Saˍhpiˇraꞈ kaꞈ sheˉ lai ve teˇ hkoˇ liˇ yuˬ teh taˉ leh teˇ hkoˇ liˇ ceh tcuh yaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo yuˬ k'ai leh heˍ ve. Jawˇmawˇ Aˍhaˆ kaꞈ shu htaꞈ shu ve Naˍboˆ ve hko htaꞈ sheˉ lai ve, sheˉ lai ve pa taw g'a tuˬ te leh awˬ leh meuˇ yawˇ k'awꞈ g'a luˬ g'a sho k'ai taˍ ve. Chi pa taw lawˇ hpaꞈ k'oˆ ve teˇ ceuˬ cawˬ laˇ k'o, hk'awˇ ve, liꞈ hk'awˇ hawˇ ve, hk'awˇ faˉ ve, heˍ yuˬ ve, beˬ yuˬ ve, nyiˉ yuˬ ve, lu yuˬ ve teˇ hpaˍ cawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ lehˬ G'uiˬsha caˇ leh luˬ k'ai sheˆ k'ai ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ hpehꞈ ve law. Chi pa taw haꞈ ve awˬ nyi teˇ hpaˍ, henˇ yuˬ puiˉ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ te ve awˬ bon maˇ cawˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ henˇ yuˬ puiˉ piˇ-oˆ. Maˇ na yuˬ ve chaw awˬ bon maˇ cawˬ k'oˆ ve kaꞈ henˇ yuˬ puiˉ piˇ-oˆ. Lawˇ hpaꞈ uiˍ leh sheˉ lai k'o, awˬ leh meuˇ k'o luˬ kuiˬ sheˆ kuiˬ lo gaˬ ve k'oˆ ve htaꞈ henˇ yuˬ puiˉ piˇ-oˆ. Ngaˬ hui g'uˇ suhˍ lo a shaꞈ teꞈ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ ve htaꞈ nawˬ nyi a nyi. Yaꞈ nyi awˬ co-e hk'a gaˬ awˬ bon g'a chehˇ ve chi aˬ htoꞈ ma pa taw le. Yaꞈ nyi hk'a gaˬ awˬ bon maˇ hpehꞈ, awˬ pa awˬ e co htaˇ k'o mvuhˇ nyi ha pa hk'e le, jawˇmawˇ hk'e le te kaꞈ yaꞈ nyi awˬ co-e k'o awˬ hk'aw leh, le hpuiˇ hk'e vaꞈ hk'e le hpehꞈ chehˇ ve aˬ htoꞈ ma pa taw hpehꞈ ve le. Oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ shu aꞈ nyi leh henˇ yuˬ puiˉ ve teˇ ceuˬ Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo cawˬ k'o, hk'aˬ hk'e te leh yaꞈ e tuˬ le. Teˇ hteˇ k'oˆ k'o, yaꞈ nyi ve awˬ co-e k'oˆ ve chaw, shu shiˍ leh, na g'a leh, ca mawˬ leh, te teh laˇ ve hk'a biˇ cawˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, nawˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw pyawˬ leh, pawˆ to ngaˉ to ve aꞈ kehˉ, awˬ lawn oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ hpeuꞈ caˇ duˇ caˇ leh cuˇ yiˍ cawˬ la ve chaw hpehꞈ k'o, hk'aˬ ma awˬ bon cawˬ le. Maˇ shiˍ ve chaw k'o awˬ hk'aw leh ngaˉ k'oˆ k'ai ve k'oˆ ve law. Shiˍ ve chaw k'o hpeuꞈ caˇ duˇ caˇ k'ai ve k'oˆ ve chaw, teˇ nyi le le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˉ k'oˆ toˇ ve chaw ngaˬ hui taˇ hpehꞈ piˇ loˬ. Hpeuꞈ caˇ duˇ caˇ ve pa taw awˬ bon g'a leh a shaꞈ teꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ sha ve chaw hpehꞈ tuˬ awˬ pon yoˬ law k'o, ngaˬ hui g'uˇ suhˍ lo a shaꞈ teꞈ taˉ ve chaw teˇ hpaˍ nyi leh, henˇ yuˬ-oˬ, henˇ yuˬ k'oˆ ve chaw maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ taˇ k'awꞈ te tehꞈ k'oˆ gaˇ ve, awˬ bon g'a ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'o g'aꞈ te leh henˇ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'aw leh, yaꞈ shawˉ naꞈ henˇ yuˬ puiˉ tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ha pehˇ g'uiˬ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chi teˇ shiˉ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ ve pa taw, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi g'a ponˬ laˬ leh, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi kaꞈ ngaˬ hui g'a ponˬ laˬ peuˬ. Teˇ haˉ ma kaꞈ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ ve hk'a shuˍ daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ lo k'awꞈ nawˇ la htaˇ kaꞈ chehˇ a cawˬ sha cawˬ ve awˬ hk'oˆ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve a sho-eˬ htaˇ tuˇ ci peuˬ teˇ caˉ ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve awˬ lawn ngaˬ hui htaꞈ bvuhꞈ maˍ laˇ ve leh ngaˬ hui henˇ yuˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Haiˬ ve htaꞈ te k'o luˬ k'ai ve, maˇ na yuˬ k'o luˬ k'ai ve, awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ te k'o luˬ k'ai ve, lawˇ hpaꞈ uiˍ k'o luˬ k'ai ve, chi pa taw yaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw leh haiˬ ve htaꞈ maˇ te, lawˇ hpaꞈ maˇ uiˍ, na yuˬ puiˉ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha a loˍ htaꞈ ca leh a shaꞈ teꞈ puiˉ k'o, a shaꞈ teꞈ sha ve, a shaꞈ teꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ pyawˬ leh uiˍ la daꞈ la ve awˬ bon g'a hpehꞈ ve awˬ lawn G'uiˬsha ve liꞈ hpu hk'aw lo maˍ laˇ ve hk'e le ngaˬ hui g'a kaˇ peuˬ. G'a kaˇ ve hk'e na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ, nawˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh uˉ peunˍ laˇ sheˍ, shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ, awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ, G'uiˬsha nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw yeˇ laˇ sheˍ tehꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ. Teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi kaꞈ gaˬ peuˬ. Teˇ nyi ma toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve a shaꞈ hu ve kanˉ te ve, ca caˇ g'aꞈ caˇ ve, meuˬ caˇ vaˇ caˇ ve, ceˇ caˬ hu caˇ ve htaꞈ taˍ leh a shaꞈ hu ve kanˉ hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ g'a te htawˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui loˍ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ piˇ laˇ ve hk'e, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon g'a toˇ g'a yiˬ g'a k'ai g'a laˬ leh g'a gu g'a hehˇ g'a faˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu dawˇ pawˍ laˇ ve awˬ hk'aw lo ceh teˇ ceuˬ le le te peuˬ k'ai g'a ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a k'oˆ yaꞈ, maˇ g'a yaw yaꞈ, maˇ g'a te yaꞈ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui ve nyi ma taꞈ hk'aˇ dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ, G'uiˬsha uˉ peunˍ leh sheh k'ai laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo teˇ hpaˍ hpaˍ chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve pa taw, G'uiˬsha ha k'aˉ leh naˬ ve gawˬ ve htaꞈ gu na laˇ sheˍ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo teˇ hpaˍ hpaˍ chi miˬguiˬ ve dawˇ haˍ ve sho shaꞈ ve peuˬ taˆ ve, a shu yawˇ hk'aw te taˍ ve venˇbaˆ pa taw maˇ k'oˆ, shu te laˇ ve pa taw maˇ g'a hkanˍ chehˇ ve cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha geh bon lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ paˇ neˇ lo chehˇ leh dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ponˬ tcuh laˇ sheˍ, ponˬ k'ai tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai htaˇ, yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ uˉ peunˍ laˇ-oˆ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ aˬ puˍ a pi mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ yuˬ law k'o, chaw mawˇ loˍ ve caˇ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ ve, chehˇ sha puiˉ ve awˬ bon htaꞈ co zuhˬ ha zuhˬ ve geh k'awꞈ caˉ leh piˇ laˇ sheˍ. Yaˇ cuˬ shi fuˉ ko nyi haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ yuˬ law k'o kaꞈ, haiˬ ve hk'aˇ suh a shaꞈ maˇ te leh G'uiˬsha loˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh a shaꞈ teꞈ htaˇ yawˇ hui loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ yaꞈ nyi piˇ laˇ ve hk'e, yehˬ k'a teˇ ma le le kaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ na g'a daꞈ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ awˬ ceˬ te daꞈ ve awˬ hpawˇ miˇ ma hpehꞈ leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ nyi ma pfuhˇ chehˇ ve yehˬ k'a hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaˇ hu duˬ hu kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ a shu yawˇ a loˍ maˇ te, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e ceh tiˉ maˍ piˇ sheh k'ai piˇ chehˇ htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hawˉ lo G'uiˬsha ga laˇ ve pa taw, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ uiˍ la ve henˇ ve jawˬ ve leh kanˉ te ve awˬ hk'aw lo kaꞈ daꞈ ve awˬ bon piˇ laˇ leh, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ bon g'a ve htaꞈ cuˇ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ bon cawˬ la tuˬ maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ paˇ awˬ kui cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ ve hk'a biˇ cawˬ tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi kaꞈ, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve ceuˬ htaꞈ maˇ g'a te leh G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve htaꞈ te puiˉ tuˬ, nawˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ tuˬ awˬ pon yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ chi ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.